Myei 18 mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a, atongoi kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front nĩmaendee kwonany'a mũĩkĩĩo na mũtongoi wa ngwatanĩo ĩsu, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũtw'ĩka president wa thanthatũ va nthĩ ya Kenya. Maiweta mwaka twathi nĩwe ũkũtw'ĩka president, maiweta ũũ nĩ ũlũngalu wake vamwe na kũema kwĩthĩwa na ĩtomo ya malĩ ya mwene nthĩ ta itu nene syake sya kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Maineena kavindanĩ ka kyathĩ kĩmwe kũya Kibwezi, kaũntinĩ ya Makueni, mũmbunge wa kaũnti ya Makueni Mwandu Rose Musio na mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu nĩmenda ene nthĩ maendee ĩtina wa Kalonzo ũsakũaninĩ tũendete vamwe na kũsunga kula syake kwĩkĩĩthya nĩwookĩla e mũsindi. Mũlei Mũlinge kuma kaũntinĩ ya Makueni no kũtwambĩĩsya vilingi. Kavindanĩ ka ũmbano vala Jessica Mbalu wavyaĩe ĩthekonĩ wa President William Ruto wa kana Kalonzo Musyoka nde na mũlati wonany'a wĩkĩte wa maendeeo nthĩnĩ wa myaka 40 yake ya ũtongoi wa va nthĩ ya Kenya. Aithingĩlĩla lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui ũla Ruto wĩthĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi nĩmo maakie na Uhuru weekĩiwe mĩsingi ĩvindanĩ ya Kalonzo e Vice President. Na kũsukumĩĩwa na ĩtina wa President ũtiĩe wĩa ena Ruto ta mũnini wake kwĩtha matenda kũendeesya waki waw'o. Nimetembea Kenya yote na tutaendelea kutembea Kenya yote, na tukipata nafasi, hata nyinyi mtokange tuende mjionee kule Kitui. Kalonzo potea wa kwĩvaka na chama cha Wiper. Mister Charles, because of the unity of the party. Wengine wanasema Kalonzo sijui, hata hiyo umesema barabara. Ile barabara umetoka nao pale Kibwezi kwenda Kitui ilianzishwa na Kalonzo Musyoka. And today inaenda inaendelea kusonga. Kalonzo Musyoka amefanya kazi ama hajafanya kazi? Mimi nilitupiwa tear gas kwa gari, na nilikuwa nimetumwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mũmbunge wa kaũnti ya Makueni Rose Musio aikwata mbau ndeto ii eweta nthĩ ya Kenya nĩkũlũngala mĩvĩanĩ ya ũiiti, kĩsomo katĩ wa ingĩ ila siendete naĩ ungu wa President William Ruto ĩla Kalonzo Musyoka ũkwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya. Vaa yendaa Kenya kwĩthĩwa meyũmbanĩtye kũsesea kula sya Kalonzo Musyoka na ĩvĩndĩ ya mũongo ũsakũaninĩ ũsu tũendete. Kura zikipigwa, ni lazima tujitolee bila malipo ama malipo iko, tukachunge kura hizi. Tukazungukie kura, usingoje kulipwa, lakini utakuwa, hata wale walikuwa wanapigana Mau Mau, hakuna mtu aliwalipa, lakini walikomboa Kenya hii kwa kutumia damu yao. Nenda useme ya kwamba nakomboa Kenya kwa kuweza kusimamia kura hizi ili zisiweze kuibiwa. Atongoi aa maikosoa amwe ma atongoi ala methĩĩtwe maivũthĩĩsya kyalo kya Kalonzo Musyoka kya kũkitĩa ũpresident wa nthĩ ya Kenya. Kwa nini unaamka unasema mimi navaa yellow? Si nguo. Mũndũ ũsu. Lakini ni siasa, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Umefunzwa, why do you belong to a party? Kwa nini unakaanga kwa chama? Mwingine anakuja, anatoroka, mwingine anakuja, anaanza kudish na kukula na mwingine wa yellow. Mabua maitũ nĩmatũsumbua. Si ndio? Ela wĩ mũkĩtwa ĩkala na andũ. Ela wĩ wa Wiper, ĩkala na andũ ma Wiper. Hatusemi msisalimiane. Lakini kĩthikĩĩsyo. Chorus. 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 Mimi ningekuwa Amerika leo. Mheshimiwa Kalonzo, umeona huko Amerika? Aireceiviwa na andũ me vaasa, watu wako mbali. Wanamreceive vizuri kabisa. Na anaambiwa, "Kalonzo Musyoka, tosha. Our sixth next president." Harambee! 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 Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.